Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Lɛr bia liŋ, kui̱ kua̱r ɛn dan kɛ Panyijiar ram dan commissioner. Panyijiar commissioner, cɛ lat ni ɣöö ɛn thilɛ ni ti cɛ yiɛn, kiɛ thilɛ ni ti la political, kiɛ politician ti cɛ yiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ guany kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ ni ti cɛ yiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi cɛ kulɛ lat kɛnɛ, kiɛ tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ Panyijiar County Commissioner ɛn ti rɛy wec kä Unity State. Cɛ lat ni ɣöö jɛn ɛ thil ni ti cɛ yiɛn, thil ni diaal kɔn ca lat ni ɣöö cɛ ni ti jɛn da̱ŋ rɛw di cɛ kɛ yiɛn. Jɛn nɔmɔ ci thuɔ̱k. Kä ca lat ni ɣöö nɛnɛ ɛn kuäär Panyijiar County Commissioner wa jɛn cɛ ni ti jɛn da̱ŋ rɛw di cɛ kɛ yiɛn. Cɛ ji̱ humanitarian workers cɛ kɛ yiɛn ba lɛ ni ti kɔn ila luaak. Ɛnɔ. Kä cɛ ni ti kɔn ti la politician ni bä cɛ kɛ yiɛn. Kä yiɛn ɛ kɛ kɛ kui̱ politic ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ri kä Panyijiar County. Ɛnɔ. Tëëkɛ kɛ ruac mi ca ku lat kä social media pan kɛ kui̱dɛ. Ŋuɛ̈ni ti la ŋuɛ̈ni Nuɛri, ɛnɔ. Ci kɛ lat ni ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri ca ni cop wäl di kä kɛ ca kɛ yiɛn. Kä ŋuɛ̈ni Nuɛri, kä nɛni ti mɔ, la la̱a̱t ti lät kä gua̱l dan kä ji̱ humanitarian ni kɔn la naath bäk. Ca kɛ yiɛn, kɛ jɛn cieŋ Kuɔth pay wä cieŋ kɛ 13 ɛmɔ ni kä pay 7. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä ni ti kɔn ca yiɛn, tin ca lat ni ɣöö ca yiɛn ɛ county commissioner, ɛnɔ. Ca ku lat ɛ ram kɛl, ram mi mɔ, ram dan in la kuäär police ni kä Panyijiar County, Gatut Kɔŋ, ɛnɔ. Ca lat ni ɣöö jɛn, cɛ official cɛ kɛ yiɛn kɛn ji̱ humanitarian tin lät kä wec cɔal kɛ Nyal Payam, kä Panyijiar County. Kä ca lat ni ɣöö ɛn, Gatut Kɔŋ, ɛn ram dan in la kuäär police ni. Wanɛ tɔ yiɛn kɛ lɛr mi ben ni kä commissioner ɛn dan in kɛ Panyijiar. Ɛnɔ. Kɛ order dan ca kam ɛn ɣöö yiɛn kɛ ni tɔ, kɛ ni tɔ cɛ kɛ tu yiɛn, wa ja ɛn tämɛ, kä Bentiu. Kɛ ni tin kɔn tin, ca lat, Guy Dalbek, ram kɛl mi la, kuäär youth, senior youth, kä Nyal Payam ca jɛ yiɛn. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ŋuan ci riɛn la̱t kɛ jɛ. Ca ram mɔ ca curi ca jɛ lat ni ram kɛl mi ca yiɛn. Ni ti kɔn ti la youth group, ki ni ti kɔn ti kɛ buɔn ŋuɛ̈ni, ɛnɔ. Wa kɛn diɛɛr kɛn luŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ŋuɛ̈ni, ca kɛ kɛp kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni rɛy wec ni, kɛn ca kɛ pin ɣöö dee kɛ maath kɛ pi̱w, pin kɛ kuɛn, pin kɛ ti diaal kɔn dee kɛ tek kɛ gua̱a̱th dan ca yiɛn thi̱n. Ɛn, gua̱a̱th dan ca yiɛn thi̱n wa cäŋ pi̱w ca kɛ naŋ rɛy kɛ cäŋ kuɛn bä ca nuŋ kɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni gua̱a̱th mi ca kɛ yiɛn, kɛ kui̱ ɣöö, dɔ̱ŋ tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat kɛ kui̱ politika mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec. Ɛnɔ. Nɔmɔ mi ca lat. Min diɛn gua̱a̱th mi, ci na ruac kɛ commissioner Majok Bol, mi cu jɛ lat ni ɣöö jɛn ni, thilɛ mi cɔɔdɛ lat, thilɛ ram mi ca yiɛn, rɛy wec in yini. Nɔ, jɛn nɛ mɛ ɛ kac. Jɛn nɛ kɛn ni jɛn da̱ŋ rɛw di kɛn ni kɛ yiɛn. Kɛn ni kɔn ti lat ti kac kɛn ni jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ, cɛ lat do̱ kɛn ni jɛ mɔ ci go̱r nɔ dee mal dee ti tin rɛy wec in yini. Commissioner Majok kɛ jɛ lat ni mɛ ni ɔn. Jɛn thil ram mi ca yiɛn, kä thilɛ ni ti te rɛy ti jiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan in ca lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ni ti ca yiɛn rɛy wec kä Panyijiar. Jɛn lɛ dan di ni ŋän mɔ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Panyijiar. Kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti ca yiɛn kɛnɛ ji̱ humanitarian workers ti ca yiɛn. Kɛ wa nɔmɔ, lat ɛ kuäär dan la kuäär Panyijiar kiɛ commissioner Panyijiar. Mi ci jɛ lat ni ɣöö ci thil ram mi ca yiɛn ɛmɛ dan lat kɛ social media jɛn ɛ kac kɛ jɛn lɛ dan di ni ŋän mɔ.